Ado ribuik saliciak indak buliah ilang, sabarih indak buliah lupo, baitu juo sampai kini. Nan lawai si Alang Misai, nan ilun si Gando Ilun, mulonyo adat ka bapakai dari Mokah ka Bandaruhun, dari Ruhun ka Pulau Paco, mandarek di Minangkabau, di sinan parimpunannyo. Di mano titiak palito, di baliak telong nan batali, mulo manapek niniak kito, iyo di puncak Gunuang Marapi. Pisau sirawik dahulunyo nan diasah, mako bamato lautan sajo. Iko dulunyo alun banamo Pulau Paco. Lorong ka niniak nan batigo, surang bagala Sutan Maharajo Alif nan balayia ka Banda Cino, surang bagala Sutan Maharajo Depang nan balayia ka Banda Siam. Surang bagala Sutan Curi Maharajo Dirajo nan balayia ka Pulau Ami nangko. Di aia basentak suruik, baransua turun nyo ka bawah, tibo di Bukik Siguntang-guntang, manurun ka Sumua Putiah Jamilan. Mandi batimbo aia asin nan bagala jo jari mani, badayuang jo tapak tangan. Sinan sirangkak nan badangkang, sinan buayo putiah daguak, sinan linggundi nan baselo, sinan labonto nan babuyun. Sawah gadang satampang baniah, makanan urang tigo luak, nan tuo Luak Tanah Data, kaduo jo Luak Agam, nan bonsu Luak Limo Puluah. Inggo sisawuak Sungai Rimbang, inggo taratak Batu Itam, inggo sikilang aia bangih, sainggo bana Padang kamari, salitak manjalang ka Sulido. Manapek ka Indopuro dalam daerah Minangkabau. Disabuik jo Luak Tanah Data, nan barajo ka Pagaruyuang, nan badaulat Kadang Tuanku, babasa baampek balai. Babasa baampek balai, panitahan di Sungai Tarok, Andomo di Saruaso, Tuan Kadi di Padang Gantiang, Mahudum nan di Sumaniak. Panitahan di Sungai Tarok, nan dirona bungo satangkai, bakampuang di baliak labuah batu, batujuah tapak. Di aia mambayang ijau, di kasiak mambayang kuniang, lalu ka lauik, ka patani, ka pasisia, luak nan tigo. Tampuak aluak tangkai pusako, ulu aia himpunan buluah, aia janiah tapian suci, minuman urang dalam nagari, makanan anak dalam koto. Bajalan luruih bakato bana, mahukum pun Adiak pulo mamacik taraju nan bagocok, mamegang bungka jo piawai. Cupak nan 12 taia, gantang nan kurang duo 50, baitu hukum Datuak kito paratamo Datuak Parapatiah nan sabatang, kaduo Datuak Katumangguangan. Disabuik jo Luak Agam nan salilik Gunuang Marapi, saedaran Gunuang Singgalang, sariak jo Sungai Puah, batagak Batu Palano, Canduang Ateh jo Canduang Bawah, Baso jo Koto Tinggi. Dalam daerah Luak Agam, sainggo Lado, Sulamudiak sampai ka Dasun Tungga Ilia. Disabuik jo Luak Limo Puluah, Piladang jo Batu Ampah, Suayan, Sungai Balantiak, Payokumbuah, Koto Nan Ampek, Situjuah jo Banda Dalam, Situjuah jo Ladang Laweh, Situjuah taruih ka Situjuah Padang Kunik, lalu ka Taeh Simalanggang, Dangguang-dangguang jo Padang Japang, Suliki jo Koto Tinggi, dalam daerah Luak Limo Puluah. Jikok dicurai kirai dibaka, tatangguak ikan gulano dibaok urang dari Judah. Jikok dicurai-curai dipapah, dibukak si tambo lamo, Bapak Bupati ampia tibo, baranti ambo tantang itu. Badia Japun di Bangkaulu, panembak udang dalam tabek, ampunlah sayo dek pangulu, pidato nak pulang ka Siarek. Balam sairiang jo birabah, birabah lalu balam mandi, saikua mati tagulampai. Salam sairiang dengan sombah, sombah lalu salam kumbali. Pado Angku Datuak Sijamu, jalan tu. Pado Angku Datuak sambah ditibokan. Sambah nan ka ditibokan bakeh antua Datuak itu kini. Sapanta puncang jo ambalau, saluak jo simpai tak baganggang. Namun nan niaik ati kami mangaruak indak sabigaruang, maritiak indak sabiragi. Sapuai-puai dek mangapa, sapasai bana dek mamiliah. Abih dayo bapanta latak, paham tibo mangko baranti. Ujuik satu pagana bunta, nyato adat ati nan tumbuah, tiok pusako bainggiran. Bacupak talago panuah, bagantang simarajo lelok, ado nan indak baputusin, baitu juo sampai kini. Cupak adat lah buang kato, kato alua manuju bana, bana lilingkuang jo buatan, buatan adat jo pusako. Nyatonyo sambah nan taunjuak, tarang tawalak ka ukuran, bana baandai kato bida. Dek coriang bari daulu, dek adat pusako lamo, basiang kito dek nan tumbuah, manimbang tampek nan alun tumbuah sarupo iko kini. Pihak di ari sari kini, antah ari ko nan elok, antah kutiko ko nan baiak. Sadang wakatu bungo kambang, lai tatagak angin tibo, ajuak malayia di musimnyo. Dek kamujuran kami sidang bapangka, jumlah karajo nan pokok. Dakek dipanggia tu kan lah tibo, tuak Jawo disaru lah datang. Kok datang lah baduduakkan di ateh medan sabidang. Wakatu sakarang kini nangko nan manjadi rusuah jo gamang dek kami ateh namo sidang bapangka jumlah karajo nan pokok. Pihak kapado kadatangan Datuak nan basamo, datang kok kurang tasapo, duduak kok kurang tapabasokan, atau sasuatu kok indak talatak pado tampeknyo. Salah nan indak disingajo, nak diagiah suko indak ko, silang pangka ko nan kiro Datuak. Sampai ko Datuak. Bilanglah. Sapanjang buah panitahan nangko Datuak nan tatabua ka tangah-tangah, taserak ka nan rami, bunyi lah samo kami danga, rupo lah samo kami liek. Tapi samantang pun baitu, Datuak nan manuruik pasa nan biaso, limbago gayuang tu mangadaik sambuik kato-kato indak ado. Bana. Di kaadaan kalko kini, diduduak lai sahamparan, ditagak lai sapamatang, dek pangulu lai nan sadat, nak diruntiang kato jo mupakaik, mananti Datuak panitahan, alah ka jadi nan baitu. Yo lah sampai ko Datuak. Sapanjang buah kabanaran Angku Datuak itu, mandariang cando bunyi ganto, batingkah raba tu kucapi. Raso babunyi bansi Cino, sanang talingo mandangakan, sayuak mato mamandangnyo. Elok tak ado ka mancolo, baiak tak ado ka caceknyo, walau sagadang jo zarah, ado maujuang rambuik salai. Diulang ko tak sarupo, ditiru ko tak saroman. Salah rinciak batuka ragi, ragi kusuik panang batimba, jawab sajo diadokan. Nan ka jadi jawab saponyo dek ambo itu kini. Diukua lah dalam bari, dikanduang dalam pusako, tagah padoman iyo pulo. Lah dalam cupak jo gantang, dalam malanggang sidiak nan bana. Tapi samantang pun baitu, pihak kapado diri Datuak nan baumpamo urang mamanciang. Duduak tamanuang tapi aia, sadang lintang aia ilia, sadang dilamun riak jo galombang, sadang ditapuang-tapuang buia. Tali tagang puang-puang inang, kaia disaimbangkan sati. Duduak takajuik tagang panciang, kaia putiah banang lah kusuik, samantaro banang kakumpalan, kato disimpan jo limbago, rundiang dilatak jo pakai, ka mano itu? Bana, Ngku. Ndak dek kami ati nan basinang nan pangka, jumlah karajo nan pokok. Nan ka jadi jawab saponyo ka Datuak. Lah cupak tataga nan baisi, jalan tarantang nan baturuik, lah diada nan bapakai, balalu Datuak. Sampai, Datuak. Bilanglah. Mandanga rumbuah rundiang sagalo Datuak, sangaik sanang dalam ati, sajuak kiro kiriso, papareso maruang tubuah, sajuak mato katujuannyo, bak lakek tawa nan ampek, bak sadang paneh dapek aia. Jikok kami simak rundiang Datuak, kami tingkek tinggi-tinggi, basuo pucuak salaronyo, jikok dikali dalam-dalam, basuo labuah dengan isinyo. Sabab baa mangko itu, tiok tunggua lai panabang, tiok batang lai pangabuang, tiok kulik ado isi, tiok lapa ado makna. Sangaik lah lamak kami makan, sangaik lah sajuak diminum, bak bungo kambang batalun, bak buah ranun di tangkai, sajuak lah anggoto kasadonyo. Bana. Dek karano lah buliah kandak dari Datuak, ndak insya Allah kami palalu, Datuak. Sawah mananti tu. Angku Datuak Mangkudu ni, Mbah, Mbah. Iyo, Mbah. Antaro kito jo Angku Datuak, panek nan jadi parantian, patang nan jadi buah pamalaman, tarago duduak baiyo, tagak bajumlah. Kok di ambo namonyo jauah dunsanak, lah dituruik ampiang, alah dijalang kalaluan, pancarian ka dunsanak, bulek lah iyo di pambuluah, bulek lah kato ka mandapat. Ma nan jadi masuah mangamang kami kapado Angku Datuak nan dibanakan Angku Datuak. Barantuang gaga di ulu, bariak lalu ka maloro, di pantai pasia taserak nyo kuah. Yolah, sampai Angku Datuak. Ndak sapanjang buah kamanaran Angku Datuak itu, jadi kok didanga rundiang nan datang, jikok disimak kato nan tibo. Nan bak tungkek batatai intan, basapo jo main raya-raya, koko pamancikan. Tapi samantang pun baitu, nan jadi buah kamanaran Angku Datuak itu kini, barantuang gaga di ulu, di pantai pasia taserak, ka mano itu? Bana. Ndak di ambo itu kini, indak ka baji samo merah, indak ka batimbang samo bolek. Dek pangulu sandiko, lah maso kitab, caro pintak ka wali tu. Indak, kalau kandak buliah pintak balaku, iyo, kan palalu lah, Datuak. Jadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangko minta ampunlah ambo kapado Allah, maaf dipinta ka nan banyak, nan di tangah medan nangko, di ateh lapiak nan sahalai. Nan gadang banyak nan batuah, tuangku banyak nan kiramaik. Mulolah sayo ka marambah, jatuah baringin timpo batimpo. Mulolah sayo ka manyambah, lah dibari izin di nan tuo. Bukanlah sayo urang cadiak pandai. Mangko bakalisialah rajo nan batigo, tentang siapo ka mahukum, kok siapo ka mandarai, pamikirannyo ka mati, hinggo taruih pintu rayo. Barindi hinggo labuah suku Kudus. Talawi milan koto di dalamnyo. Gurun jo Ampalu, Koto Gadih, Koto Baranja, Baringin jo Tabek Batu, Lantai Batu jo Bukik Gombak, Sambilan jo Rajo Janih. Ampek koto di ateh, nan ampek koto di bawah, nan ampek koto di ateh. Guguah jo Sikaladi, Pariangan jo Padang Panjang. Nan ampek koto di bawah, Sialahan jo Koto Tuo, Koto Baru jo Batu Basa, lalu ka ranah Sapatipuah. Lalu ka ranah ka Patipuah, Patipuah 10 koto, Sabulah jo Andaleh. Ka ilia inggo lah gugua Batu Tabak, Pitalah jo Bungo Tanjuang, lalu ka jauah ka Tambangan. Panyalaian jo Paninjauan, Aia Angek jo Koto Baru, batagak Batu Parlano, inggolah tabek.